Vo aphan kaphere ajoine hedi akili rapi hingchenlo jo. Lasi kopima do nanglitum nanglangdun iknoi, va iknoi, lapen ladak kopima do hedi, neli paklang ponpo dei, to tangte dam iklonang, vang iknoi. So, lake nelitum kitchen garden hedi, aphrang ke adang bihoi hedi, amat non abangke hen lahai ethe mat hadak abangke adim avedetlo, lasi non ako ladak adim kapathe thulo he. La greenhouse ape aphrang nelitum greenhouse atum mati di, ladak garden along aphan hedi, amat non hadak abangke free joklo, amatsi non ladak han along aphan abangsi hedi lapu hing ponchenlo jo. La carton along e abangke hedi, alu lahai mo epo he, lahai along abangke dolo, pine ason bak hedi mo thek ponlongpo. Hala kili rapi tipchen abangke ladak ta dolo eson, ke lahai arong ta kevanglo jo. Kopipi arong lo ma hedi, mo nanglitum neli kitchen garden along neli han an kitun along nanglitum thek ponlongpo lahai kopipi ahan lo ma hedi. To tangte pini ke dak sington ikpo. Bye.